VS Harbing long Hamren Driver Association 1 years birth anniversary katalog. VS Harbing long Hamren Driver Association na tumchelangsi Rangsina Conference Hall Multi-Utility Building alongsi 1 year birth anniversary ajay mekideng ponlo. Bangso long Prexiam Association na tumpenta chetong nunsi Mayardi Pidu. Lason si Mailong Chiparay po na tengki kidoan na driver na tumsita. Driving lesson do penangji lapen mesa na ot pensi saita mi claim po nangji pusi Chiparay po. Lason si Socheng Constituency MSC Hesinglong par pentami Mailong chitong nunsi office sa Himabati na phan nang kimpipon po puta Mailong lamchak chipipo. Bangso Mailong alihyaman pen ang chitong dun laki MSC Hesinglong par Mongol Sing Timong lapen kapre ke theki dinga tum chitong nun pen mesen met pen mai pachun pon Hamren pen Jonah Sing Rong hang report Time News Dipu mane ke cheng siang deng lo on hang attack katalon la pen chitong nan pula bangso chitan chimung pon mamai long mai chare pon mai bu hai ko pai ke be litum dak alwi sar po mana pen ka cha pon kar beng long ton mas council IM lo tuma dimung sar ke hai sonda thak le to mamai long cha kon thuda town committee lo ma municipal board chairman hamren la pen cheng kha se tong dun ka hai dun la pen UDC chairman ka hai dun karbang lo ton mas council board chairman ke theki ding dun la pen the unity building along West Karbianglong Driver Association Amahang ke thekani foundation de part de piri mai chare po mong mai bu bane central committee West Karbianglong Driver Association working president beton roha ke hai lapan central committee a president Pangcho ke hai lapena leto laso organization ba association bidisa mate Karbianglong Autonomous Council lo board chairman minority board chairman Agustin Klamsa ke hai la pini nitum driver association pini la bangso amai padodon pon lake nitum kedamtang 2012 amhang patheklo la pendet non nitum bong chingki chingmai pen district committee form nei pen kedamtang thom ponlo la pen pini ke isi arni ke melo la se nitum che ho ponlo la se nitum marat tame penan chetonglo la pen penana nitum dak kachari pon hamren angkang lo kachari pon akete ke ding sum pen stame elitum pen chingki ponlo la pen elitum han imum ponlo la pen si alang tu mana mechuru ponlo la pen si non elitum keman non ili keman pon amake non West Karbianglong angkang adang ana bangke driver association branch an bangke non itum ke cheklong bangke long truck dolo la pensi non ke bang dilang bangke non nitum loso program jutkok pen lopolo te nitum ka chisik tangdo la sinon ke bang dilang bang arni an bangke nitum alang litum long pen aning ehang la pen ke aning ke hang la pen ke kon nitum stame akon ning ehang pensi kamat haponlo la se la driver association long ke la West Karbianglong bangka jiri ginding ponon ongkheni ponon la pen ke amri ponon kiba heri prosoceng ponon nahok tame nitum la West Karbianglong bangke nili la driver association an branch bangke seng pon la pusi nilihin pen pachini pon la pen ko nilik tak mang pon lo athema kopi polo polo te lake athema non nilitum islam pudam nang polo te hamre na sordele la branch ke do tum dele la amethang lukel le la gari ke ekji kali la si non islam hemisi kabunai phansini libori pon la peke ako hadake isi pudam nang polo te non itum dak hamre na pen
hajiri geneng dam lo pulote itum kursi lina nam kok tahai mene stame branch dulu pulote ni pudang bang tung bangke hada ka bangke branch dulu pulote secretary president number 2 poil tumlo branch dulu pulote komane korte jongsi pene kisum stame pane pene anting ko stame hada ke kursi lina mangelo kursi lina am jopnolo alang lipan nomor pen eletum contact lo pulote alang kisum ke boys stame alang tunang rapo lapen pu alang le jirigeneng chotalilo Angkila itung karbi west karbi anglong adang anabangke la sonsi itung nonson cecap teknang po ining sidunang po lalu pulote itung komane korte itung ini tumban nang chotera hello nang poe hello la penke sorkar tum stame la pene heri tum stame ili tum hanakang hondopo athemala tum abisiet la pen amot mane angkling siat po bangke alang itu tanang buji ponpo lasi ne kemang lapen nilitum kemang lapen mang lapedanang lapen ke la solong bangke anu tina driver anu tina korte stame la solong ke kam ji yor plote komane korte nang check lai komane korte nang bai lai de khomota sevedet po lapen ditum kisung krung penene doko stame ilitum la sung krung long stame ilitum bongsi bidi pace chapensi ilitum ke lipat kami cerah bontekpo. Lasi lalu, lasi anso se, enang tum media korte teman kami, nang cuning ripon lo, nalitum nilitum alam, nilitum makam stame, anso se nalitum dambom stame, nalitum tanang cerah bonlo, lasi anso se nalitum mana kurang tu, lasi nili la driver korte tum la pen akun non ke bang ya korte tuman matame ai jume happy ponsi nilam thing kon bon lo kardo